Олорор олоҕун устатыгар оҕо иитиитин өрө тутан, үгүс үтүмэн кылаатын киллэрбит, бу саҥа уһуйаан тутулларыгар сүүрэн-көтөн тиһэҕэр тириэрдибит бары ытыктыыр киһибит, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация оҕо иитиитин уонна үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Клара Филипповна Федотова. Үтүө күнүнэн күндү Тулагы Килдьэм олохтоохторо. Бу дьыссаат 1959 сыллаахха Жатай бөһүөлэгиттэн көтүрүллэн кэлэн көндөйө тутуллан 1959 сыллаахха тутуллан трахоматознай балыыһа буолан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн биир сыл буолан баран трахоманы кыайбыттарын кэннэ бу детсады Минздравынан яселька оҥороннор 1960 сыллаахтан уже разновозрастной оҕолору принимайдаан үлэлээбиттэр. Ол бириэмэҕэ заведующайынан үлэлээбитэ үлэлээбитэ Кононова Анастасия Михайловна. Аан бастакы корпуспут бу корпус өр баҕай өр 1996 сыллаахха дылы үлэлээбиппит бу Бу манна уопсайа смешаннай группанан үлэлии дьыыппыт. 1960 сыллаахха тутуллан аһыллан аан бастаан бу өттө котельнай этэ сыстыһан онтон кэнники котельнай ол онно көһөрөннөр ол ити объект котельнай буолта пожарнай пожарнайынан требованиянан туспа тутаннар онтон кэнники анараа централизованнай котельныйга холбообуттарыгар холбообуттарын кэннэ биһи итини прачка оҥорбуппут. Кухнябыт ол турар. Кухня олох эргэ тутулуулаах, потому что ити 1957 сыллаахха тутуллубут. Итиннэ урук теплай туох склад уонна кухня этэ. Бу детсадка биир сыл мин эмиэ бэйэм сылдьыбытым, бу детсадтан школаҕа барбытым. Мамам бу детсадка 1959 сыллаахтан үлэлиир буолан, кыра эрдэхпиттэн наар бу детсадка сылдьаммын улааппыт киһибин. Онтон үөрэхпин бүтэрэн бараммын 1900 школаны бүтэрэн бараммын 1971 сыллаахха Александрова Галина Макаровна заведующайдыы сырыттаҕына Манна эмиэ биир сыл үлэлээбитим школа кэнниттэн арааһынай үлэҕэ барытыгар повартан тиийэ кочегарыгар дылы. Онтон 1979 сыллааха үөрэхпин бүтэрэн бараммын манна воспитательнай киирэммин 16 сыл үлэлээбитим. Онтон 1900 96 сыллаахха бу көндөйө эрэ тутуллан турбута 90 сылларга олох хаччы үчүгэйдик көрүллүбэккэ аҥардас көндөйө турбутугар ону 1996 сыллаахха заведующайынан ананан бараммын олох Виктория Михайловна киирэн бу корпуһу үлэҕэ киллэрэн үлэлэтиэххэ десаппытын дошкольное образование бу балтарааларыттан сэттэлэригэр дылы оҕолору үөрэтэн сахалыы тыыҥҥа үөрэтэн школаҕа именно саха кылааһын биһи бу десаппыт бэлэмнээн таһааран саха кылааһа аһыллар этэ. Бу детсадка ис өттүгэр бээтигэр иһидьэ туалеттаммыта инньэ гынан син туалет уонна итии тымныы уу кэлэр этэ инньэ гынан үлэһиттэргэ сүрдээх чэпчэтии буолбута а так бу бу өттө буолла ясельная группа буолта анараата икки смешанная группа ол аата балтарааларыттан сэттэ хаастарыылы уже биһи үлэлээммит биһи үлэбит результата уже көстөр буолта онтон урук ясельная группа эрдэҕинэ яселькаҕа биһи оҕолору үстэригэр түөттэригэр лый иитэн бараммыт атын детсадтарга түҥэһэтэн кэбиһэр этибит ол түҥэтиибитигэр буолла биһи үлэбит результата олох көстүбэт этэ инньэ гынан просто бу хайаан да биһи бу бачча өр үлэлиир дьоннор результаттаах оҕо хайдах оҕолору биһи выпускайдыырбытын көрдөрөрбүтүгэр дошкольный буолуохтаахпыт диэммит бу биир сааһыттан балтараа сааһыттан сэттэ сааһыгар дылы бу манна уже үс группанан смешанный группанан үлэлээммит үлэбит результаттаах буолан биһи уже син аатыран үлэһиттэрбитин иһин сыаналыыр буолбуттара. Уопсай штатное расписаниенан 23 киһи үлэлээбитэ, онтон алта штатное расписаниета воспитатель этэ. Ол кэнниттэн элбэх үлэнэн сыранан туруорсан хас биирдии отчуот аайы туруорсаммыт бу саҥа детсады туруорсан үлэҕэ киллэрэн ол бастакы сылга киирэрбитигэр детсад эмблематын Дуумайдаабыппыт бу детсад үчүгэй детсадка киирдибит хаһан даҕаны детсадпытыгар эмблемалаах буолуохтаах уонна бэйэбит гимнаах буолуохтаахпыт диэн. Онно бу детсадка бэйэтэ сылдьыбыт Дмитриева Кулаковская Анна Григорьевна кини эмблеманы оҥорбута хас да туоһунан оҥорон бу эмблема бассыыһык диэммит билигин бу билигиҥҥи эмблемабыт онно сөп түбэһэн билигин ити эмблемаланна сылдьаллар. Онтон буоллаҕа гииммитигэр дьэ хайдах буолабыт, хайдах ырыа кимиэнэн айдарабыт диэммит сүрдээх улахан маннык санааҕа түспүппүт. Онтон буоллаҕына бэйэбит кыыспыт эмиэ бу детсадка сылдьыбыт кыыспыт хоһоон суруйан ыытта. Васильева Кулаковская Александра Захаровна. Кини хоһоонугар хоһооно наһаа үчүгэй ис ис хоһоонноох этэ ол иһин онно аны мелодиятын талыаххайын диэн Светлана Алексеевна мин билэр мелодистаахпын онно идьэммит дьэ бу хоһооҥҥо бэйэбит гиммитин суруттаран таһаарбыппыт. Онно туох диэхпиний бу төрдүөн биир сыл үлэлээн пенсия почетнай пенсия атаххарбар үлэм түмүгэ саҥа детсад туттарбыппынан киэн туттабын уоннаттан кэнэҕэски эдэр ыччаттарга үчүгэй баазаны хааллардым диэммин онон үөрэбин дьоллоохпун диэхпин сөп. Тулагы Киллэм нэһилиэгин Сыырдаах сэлиэнньэтэ 2019 сыллаахха саҥа, киһи хараҕар быраҕыллар үс этээстээх таас дьиэнэн киэркэйбитэ. Аныгы үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир толору хааччыллыылаах төрдүс нүөмэрдээх уһуйаан дьиэтэ аанын арыйан оҕолор, олохтоохтор уонна үлэһиттэр үөрүүлэрин үксэппитэ. Улахан тэрилтэ үлэтин былаанын торумнуур, элбэх специалист хайысхатын сөптөөхтүк аттаран, сатабыллаахтык салайар Саргылана Семеновна Ушницкая. Так, биһиги детсаппыт Тулугу Киллэм нэһилиэгин Сырдах бөһүөлэгэр турар түөрт нүөмэрдээх Сырдах диэн ааттаах. Детсаппытыгар 13 группалаахпыт. Ол 13 группаҕа буллаҕына балтарааларыттан сэттэ хаастарыгар диэри хаастаах оҕолор ылабыт. Сэттэ группата саха тылынан ыытыллар биһиэхэ туох икки группабыт буоллаҕына коррекционный группалаахпыт былырыын аһыллыбыттара 2020 сыллаахха для детей, для детей с тяжелыми нарушениями речи диэн. Кинилэр буоллаҕына территориальный ПМПК-ны ааһан бараннар киирэллэр ити группаларга. Туохпут үөрэхпитин буоллаҕына основной образовательный программабытынан ыытабыт уонна ол коррекционный группалар адаптированный программанан ааһаллар. Детсапытыгар 96 үлэһиттээхпит, онтон төрдөн биирэ педагогическай персонал. Ол педагогическай персоналбытыгар 54 бырыһыана эдэр үлэһиттэр. Так, детсаппытыгар 224 оҕо сылдьар. Ол оҕолортон буолна 64 оҕото хонор группаҕа сылдьаллар. Түөрт группа уталаата хонор. Вот. Основной костяк үлэһиттэрбит, конечно, урукку детсадтан кэлбит үлэһиттэр буолаллар. Кинилэр бары категориялаахтар. Биһи Эдэр үлэһиттэрбитигэр наставник курдук үлэлии дьаллар, көмө бөҕөтө кинилэртэн. Остуоруйа дойдута бөлөх айар талааннаах иитээччитэ Мария Алексеевна Захарова. Сырдаах детсадыгар, төрдүс нүөмэрдээх детсадыгар иитээччинэн үлэлээбитим 11 сыл буолла. 2009 сыллаахха ити эргэ детсадка үлэлии киирбитим. Уонна бу билигин биһиги саҥа уһуйааҥҥа көспүппүт 2 сыл буолла. Биһи былаана бу воспитателлар буолан түмсэммит детсадпытын тон уруһуйдуохха диэммит, истиэнэлэрбитин уруһуйдуохха диэммит түмсэммит уруһуйдаабыппыт. Бу былаана уруһуйбут баскетээскэ киириигэ иитээччи ойуута ойууланан турар кыра оҕолордоох түөрт оҕолордоох уолаттар, кыргыттар. Бу былаана кирилиэс аайы, этаж аайы ойуулар бааллар, уһуйдар арахсаллар. Биир түбүтүгэр ити. Лестницабытыгар туох остуоруйа ойуулара бэйбэрикээн эмээхсин, колобок уонна таал-таал эмээхсин. Уонна бу биир этээспитигэр, биир кирилиэспитигэр былаана туох ПДД ойуута туоҕу сохрани природу диэн иккис этаж уонна үһүс этаж пожарная безопасность диэн темаларынан уруһуйдаабыппыт. Итиннэ барытыгар воспитателлар бары түмсэммит инник тэҥҥэ уруһуйдаабыппыт. Нянечкалар да бааллар, сүйдүк уруһуйдуур. Уонна иитээччилэрбит эмиэ бааллар. Бары үчүгэйдик итинник түмсэн уруһуйдаан дьасааппытын сайыннараммыт, түмсэн уруһуйдуубут. Иитэр-үөрэтэр үлэ сэбиэдиссэйэ Светлана Егоровна Алексеева. Биһиэхэ икки логопедическай группа үлэлиир. Бу тылларын сайдыыта ситэри сайдыбатах оҕолорго аналлаах группа буолар. Манна дьарыктаналлар анал үөрэхтээх педагогтар, иитээччилэр учитель логопед диэн квалификациялаахтар, үрдүк үөрэхтээхтэр уонна үс учитель логопед биһиэхэ үлэлиир. Бу кинилэр үлэлэрэ үчүгдээх системалаах, Тоҕо диэтэххэ, бу тылларыгар ситэри сайдыбатах оҕолорго фронтальнай, подгрупповой уонна тус дьарыктаныылары ыыталлар. Бу үлэ күн аайы барар. Я Макарова Марина Дмитриевна, учитель логопед детского сада номер 4. Окончила я университет имени Аммосова по специальности учитель-логопед. Здесь, в этом э, детском саду, я начала работать только вот с сентября месяца. Только-только начинаю свою работу здесь. А так я проработала логопедом 7 э, лет. Уже работаю восьмой год. Э, что я хочу сказать о работе логопеда? Да? Ну, целью логопеда у нас является это оказание коррекционной помощи детям с нарушениями речи с 5 до 7 лет – и в логопедическую э, группу как, э, входят дети именно в первую очередь подготовка и старшие группы. А, в чем заключается задача логопеда? Это уровня речевого развития у детей дошкольного возраста, а, своевременное влияние, выявление дефектов и исправление их э, разными методами и современными технологиями. Основные направления логопеда – это в первую очередь обследование речевого развития детей, проведение индивидуальных занятий по устранению нарушений речи, осуществление логопедического э, контроля за речевым развитием э, детей и осуществление взаимосвязи с воспитателями, с педагогом-психологом, э, с инструктором по физической культуре, музыкальным руководителем и с другими специалистами ДОУ, а также проведение консультаций для родителей и воспитателей. Сөп. Аны туран буоллаҕына, биһиги анал сыллааҕы былаан ылынан үлэлиибит уонна образовательнай программалардаахпыт. Биһиги программаларбыт бастатан туран биир программа комплекснай программа, федеральная программа «Первые шаги» диэн балтара сааһыттан үс саастарыгар дылы оҕолорго анаммыт программанан биһүүлэлиибит. Өссө иккис улахан программабыт буолар нууччалыы эттэххэ основная общеобразовательная программа для детей дошкольного возраста диэн. Бу программанан үстэриттэн сэттэ саастарыгар дылы оҕолор оҕолорго анаан үөрэтэбит. Өссө биир программабыт эбии үөрэхтээһин программата буолар. Манна үс сааһыттан сэттэ сааһыгар дылы оҕолор дьарыктаналлар. Бу эбии үөрэхтээһин программатынан биһиэхэ үөрэтэллэр педагоги дополнительного образования. Биһиэхэ биэс хайысханан эбии үөрэхтээһин барар. Ол курдук уруһуй дьарыктара, үҥкүү дьарыга бар, робототехника дьарыга бар. Добрый день, меня зовут Тимофеева Светлана Анатольевна. Я старший воспитатель данного детского сада, а также педагог дополнительного образования по робототехнике. В этом году, как и в прошлом году, у нас э, работает программа дополнительного образования «Юный робототехник». Наше занятие проводится в неделю два раза. Для старшей группы 25 минут и для, для подготовительных к школе группе 30 минут. В данном кабинете имеется Wi-Fi, также у нас есть интерактивная доска и проектор. У нас есть пять наборов. Мы приобрели, приобрели их в этом году. Lego Veda 2.0, а также пять планшетов, через которые дети учатся э, программировать наших роботов. В том году мы принимали активное участие в республиканских, городских конкурсах по робототехнике, где занимали призовые места. Уонна английскай тылга үөрэтии дьарыга баар. Уонна биир быйылгаттан саҕалаан оҕо сахалыы кэпсэтэр тылга үөрэтии буолар. Бу үксүн нуучча группатыгар сылдьар оҕолор бу дьарыктаныыга сылдьыахтара. Сөп. Уонна биир программабыт буолар биһиэхэ детсадпытыгар инвалид оҕолор сылдьаллар уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор бааллар. Ол онно анаан нууччалыы эмиэ адаптированная образовательная программа для детей инвалидов и для детей с ограниченными возможностями здоровья диэн программанан үлэлииллэр. Бу программа эмиэ комплекснай буолар. Бу программаҕа психолог, тьютор, логопедтар уонна лого-группалар үлэлэрэ барыта үчүгэй баайтык арыллан суруллубут программа буолар. Меня зовут Николаева Мария Луквядовна. Окончила Северо-Восточный федеральный университет, педагогический институт, специальное дефектологическое образование по профилю олигофренопедагогика. Тьютор дошкольной организации – одна из новых профессий. Работа тьютора заключается в сопровождении детей с особыми образовательными потребностями во время образовательной деятельности. Главной целью моей работы является успешное включение ребенка с особыми образовательными потребностями в среду образовательного процесса. Также тьютор два раза в неделю проводит индивидуальное коррекционное занятие для раскрытия потенциала личности ребенка. Меня зовут Мария Анатольевна Малахаева. Я педагог-психолог высшей категории. Работаю в нашем детском саду второй год. Окончила Северо-Восточный федеральный университет, Институт психологии. Имею педагогический стаж 10 лет. Меня зовут Анна Дмитриевна Игнатьева. Я с этого учебного года начала работать психологом-педагогом в нашем детском садике. Я в данное время являюсь студенткой четвертого курса Института психологии Северо-Восточного федерального университета. Вот недавно вышел указ нашего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина в том, что студенты старших курсов занимаются профессиональной деятельностью. Что делает педагог-психолог в детском саду? Основная цель нашей работы – это психологическое сопровождение детей, их эмоциональное благополучие и эффективное развитие способностей каждого ребенка. А также это психологическая помощь нашим родителям, педагогам в вопросах воспитания и развития детей. И основным направлениями нашей работы является, во-первых, это у нас психодиагностика. Мы, мы обычно проводим диагностику два раза в год. Это начало и конец года. В нашем детском саду это в основном диагностика по готовности детей к школе и успешности адаптации. Второе направление – это у нас психологическое консультирование. Мы даем консультации родителям, педагогам по вопросам воспитания и развития детей. Также у нас коррекционная и развивающая работа идет. Это как бы самое основное у нас направление, основное направление. И в коррекционно-развивающей работе мы детей берем по результатам диагностики и создаем группы и как бы всегда занятия, ну, проводим занятия да, для дальнейшего развития. И у нас еще есть направление психопрофилактика и просвещение. Мы там как бы родителям даем памятки, буклеты делаем. У нас есть инстаграм-страница, мы там тоже советы, психо, ну, как бы советы родителям от психолога. И для педагогов у нас всегда бывают круглые столы, игры, тренинги. Для родителей тоже тематические беседы. Ну, главной задачей как психолога в детском образовательном учреждении – это делать в жизни ребенка более удобные, комфортные условия. И прежде всего это гармоничное развитие ребенка. В условиях нашего? В условиях нашего детского сада. Бу программабыт биһиэхэ официальнай сайтпытыгар барыта киирэн турар. Итэтиллибит программалар. Онон биһиги төрөппүттэрбитигэр куруук этэбит официальный сайтпытыгар киирэн биһиги детсадпыт олоҕун, дьаһаҕын, туох анал документтерин үлэлиирбитин барытын онно угабыт уонна ыҥыраммыт ыҥырабыт киирэн көрөн билсиэллэригэр. Мин аатым Данилова Розалия Иосифовна диэммин. Мин Абый улууттан манна көһөн кэлтим, биир сыл буолла. Вот, бу детсад үлээтим биир сыл. Бэйэм буоллаҕына аллараа Халыматааҕы, Черскэйдээҕи колледжы бүтэрбитим үс сыл диэн. Вот. Уон сыл усталаабыт Абый улууһугар. Онтон уон сыл буоллаҕына почти уон сыл кэриҥэ бастаатылынан үлэлээбитим Белогораҕа. Центрыгар Эвидиция Миряхова Елена Афанасьевна, миэхэ буоллаҕына наставник, наставник анаабыттар. Бастаатыларбар Сучкова Анна Аркадьевна диэн. Киниттэн наһаа элбэҕи билбитим, наһаа элбэххэ үөрэппитэ. Вот. Бу былыр манна кэлэн бараммын миэхэ бу орто бөлөх группаларын биэрбиттэрэ. Бу группа, бу, бу билигин лидер группаларбар, группабын. Оҕолорум наһаа үчүгэйдэр. Наһаа маннык билиилээхтэр, наһаа баҕалаахтар. Оннук же төрөппүттэр эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэллэр бэйэбитин кытта. Маннык ыла көрдөххө буоллаҕына манна кырдьык наһаа элбэх туох үчүгэйдээх бу детсадка. Холобур коллективтара, коллективпыт барыта эдэрдэр, бары маннык эдэр коллектив, детсадпыт саҥа, оборудование, оборудование туох барыта баар. Бу да саҥа, саҥа детсад диэн саҥа детсад буолла дии. Вот. Саамай сөбүлүүрүм диэн манна сөбүлээбитим. Кэлэн баран коллективпыт. Коллектив үчүгэй. Аныгы оҥоһуулаах медицинскэй кабинекка Галина Ильинична Попова санаатын ууран туран үлэлиир. Онто бу саҥа детсадка киирбиппитинэн биһи мин олус диэн үөрэбин, туспа кабинеттаахпын, процедурнай кабинета баар, киһи олох үөрэ, дуоһуйа эрэ үлэлии кэлэр курдук диэхпин баҕарабын. Хасыдаттан оҕолорбун туохтуубун хасыда аҕыс чаастан обходтуубун 13 группалаахпыт ол 13 группаттан барытын обходтаан биир чааһы быһа оҕолору көрөбүн кэлэн манна дьэ документация биир эмэ оҕо ыалдьыбыт буоллаҕына миэхэ манна изоляторнай хос бар ол онно оҕобун онно сытыарабын диэбит курдук онтон саҥа детсад диэн эттэхэ наһаа үчүгэй ыраас киэҥ киһи эрэ үөрэр астына-астына үлэлиир диэбит курдук Софья Петровна Федотова шеф-повардаах оҕолор иҥэмтэлээх аһынан аһыылларын хааччыйар ас-үөл пищеблога. Дорооболорун. Мин бу Сырдаах детсадыгар 1996 сыллаахтан үлэлиибин. Бастаан үлэлии киирэн баран икки сыл ньээҥкэлээбитим. Онтон поварынан көспүтүм. Анараатах буоллаҕына кухнябыт чакырабыт этэ. Туох мантааҕар бу билин буолла хаҥа детсадка туохха кухняҕа кэлэн детсадка кириэммит абырана сылдьабыт. Отделларбыт барыта тус-туспа оборудование илиибитинэн тугу да улаханнык туохтаабаппыт. Менюбут буоллаҕына оттон туох детсадтар киэнэ барыта биир меню буолан турар билигин. Онон үлэлиибит. Үрбэ күннээҕи меню. Так, бу горячий сыахпыт, бу баахтаахпыт, бу манна мин буһарабыт. Улахан туох. Онно бу параконвектомат маннык. Туох баар манна мучной да буоллун, туох да буоллун барыта туохтуур туохтарынан үчүгэй мясорубкабыт туохпут оннуттан бу манна плитабыт баар ыскааптар. Үчүгэй хлеборезкалаахпыт. Хлеборезка. Онно буолла манна рыбный сых бар. Рыбный сыахпыт бу маннык. Туохтаах. Мясорубка. Бу маннык балык ыраастыырбыт диэн барыта баар. Онон үчүгэй. Илиилэринэн туохтаабаттар. Кыргыттар. Аны буолла овощной сыахпыт манан бар. Овощной сыахпыт бу маннык туохтаахпыт. Ол эмэ мясорубка туох ол түгэр ол туох бар. Мойката бар. Ыраастыыллар бу. Картофелечистка бар. Оны бу маннык холодильниктар бааллар үчүгэй улахан. Барыта инник бу мясо, рыба, фрукты диэн барыта туспа. Манна лифт бар. Иккис, үһүс этээскэ манан ыытабыт ливынан астарын. 13 группа оҕото утуйбут ороннорун таҥаһын, туттубут соттордорун сууйан, өтүүктээн, кичэллик харайар прачечнай үлэһиттэрэ Анастасия Эдуардовна Сотникова уонна Ирина Егоровна Васильева. Манна үлэлииргэ условията үчүгэй баҕайы. Холобура бу грязно эт бу кирдээх таҥастары манна аҕалан сүөкүүллэр уонна манна манна сууйабыт. Бу сушилка баар үчүгэй баҕайы. Урут биһи дьыссааппытыгар э эргэ дьыссаакка маннык туох маннык куурдар суох этэ. Маннык туох автомат эмиэ суох этэ. Онон үлэлииргэ үчүгэй. Туох таҥастары буллаҕына каселянша аҕалар. Бу маннык туоҕунан аҕалан биэрэр, илдьэр. Биһи булла мантан тахсыбаппыт. Манна дальше баран иһиэххэ эрэ. Так, бу буллаҕына таҥас өтүүктүүр сирбит. Бу буллаан туох о педаллаахына манна үттээтэххинэ була чуйбаатык таҥаһа эмиэ туохтаан кэбэр. Курдар сиигин тардан ылар. Чүө баҕайы өтүүк. Аха, ити кыра таҥаһа итини илиибитинэн уонна бу таҥа бу ыраас таҥастар бу бааллар. Туспа эмиэ ыраас таҥастары иннэ угатталыыбыт. Туспа ааннаах, анараа түмэн. Уонна үлэлиир условия үчүгэй дьаха. Бу билигин пандемия кэмигэр төрөппүттэри биһиги детсадпытыгар хомойуох иһин киллэрбэккэ турабыт туох дьарыктар буолалларын эһиги эмиэ көрө иликтэр төрөппүттэр ол иһин биһиги эһиил быйыл даҕаны этэҥҥэ пандемиябыт аастаҕына биһиги төрөппүттэри аһаҕас аан күннэригэр ыҥырыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт уонна былааннаахпыт. Тулагы Киллэм нэһилиэгин кэнчээри ыччатын иитэн таһаарар уһуйаан үлэһиттэригэр чэгиэн доруобуйаны, өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Саҥа уһуйаан үлэтин сырдатан киэн эйгэҕэ таһаардылар Мария Петровна Абутова-Эверстова аатынан культура киинин үлэһиттэрэ.